Westiyana Mamê Hecî çîrokek di pişt re heye. Ew salane zehmetê dibînît di çandina xiyaran de, lê demê berhemê wî digehît, bi sedemê hatine xara bihayê wan nikarît heqê zehmeta wî derbêxît. Kesê ma me felahetîya me qet hikûmet herûkariya me nake. Îlay eme le zererîn ew le faîdeyî nîne. Bi xwedê minteqa êra ya Badîna heta serê xwe li Duhokê de li Zaxoyê de binêre beşerek lêre ti memlîket li Spîmalê be walîdatirîye. Ku walîdata wan geşt ê bi xwedê ke berediyê lê belaş kin belaş bi Quran heftê Tûrkê xeyara emin firotin 50,000 dînar min wergirt li heftê Tûrkê xeyara ezane za we nakin çi misaheda me nakin ne dermanekê dene me ne laylonê dene me ne misaheda me kin ne wê kin behremê me besi bisî. Li gundê Spîmalê Li devera Sûrçan 380 xaniyên plastîkî hene. Li gorî gotina wan dikarin pêdiviyên devera Behdînan bi berhemê xwe tijî bikin, lê gazinde hene. Xeyalê me anî hindî bibêy mesrefe jî zor yan wete nîvro li ser koxa ê me laylo nîba ê me serî. Pare nîne kîloya xeyare bi du setê tebîye dim. Li çê dê ez biçim ne hikûmet li harûkariya me ke ne çêmiyan pê tête kirîn laylonên xirwê diriyay. Gundekê bi xêr û bereket e. Lê gehiştin wî gundî pêdivî bi birîna rêyeka sext heye. Ser Kerkûk. Fela heta bi menteqa Badîne xeyarê Badîne xirî li ser gundê me ye û ne ti dadîş heye û ne xeyarekeş betiye tinza. Dawa li hikûmeta herêmê dikeyn ku hawrêçê li felaha bide teve. Na wele derine kîloya xeyarê pe 250 çi dê derînîtin. Na wele derine eke bazê bavê te ser hedû derê wele dê derînî eke bazê navê te serî na wele derinayînîtin. Bi Xwedê daxwazîne me ne çi cat heye Sûrçe ne çi cat heye. Ne çi şeharî Sûrçe eketin yanî li berhemê bîstan. Ewan gileyî hene. Lê Rêveberiya Çandina Akrê dibêje, Me texsîr nekiriye li gihandina pêtivî û keresteyên çandinê ji bo wî gundî. Me zêde harûkariya gundê Spîmalê û seranserî gundê ser Rêveberiya Çandinê Akrê harûkarî bi hatine kirin sewaret dabeşkirina sondey xaniyên plastîkî, lêdana bîrên îrtîwazî bi şêweyekê taybet bi emrekê xas li cenabê wezîrî hate cîbecîkirin ku çunku nav menteqeka gundê Spîmalê menteqeka navdar e taybetî bo çandina zerzewatî. Sal bi sal rêjeya xaniyên plastîkî li Akrê di zêdebûnê de ye. Li seranserî Akrê 755 xanî hene û xiyar li vê deverê bi du werzan dihêne çandin, biharê û payîzê û bo her werzekî berhemê wan digehîte 9000 tanan. Guhdar Zêbarî, NRT, li qezaya Akrê.